Anda kembali bersama kami dalam Kompas News Ambon. Saudara, seperti biasa ketika memasuki hari Selasa, Kompas News Ambon selalu menghadirkan segmen Selasa Bahasa guna memperkaya kosakata kita dalam penggunaan bahasa. Nah, kali ini saudara, Selasa Bahasa akan mengulas arti kata kalesang dalam kosakata bahasa Maluku. Berikut liputannya untuk Anda. Salah satu istilah Melayu Ambon adalah kata kalesang. Kata ini mungkin kerap digunakan dalam berbagai percakapan sehari-hari kita selaku masyarakat kota Ambon. Tapi apakah padanan bahasa Indonesia dari istilah yang satu ini diketahui oleh masyarakat ibu kota Maluku? Yuk kita simak beberapa wawancara berikut ini. Tahu kata kalesang? Tahu. Artinya? Kasih bersih. Kasih bersih. Pernah dengar kata kalesang? Pernah. Tahu arti? Ya, tahu. Apa coba? Kayak sing tahu jaga barang. Jaga barang. Kalesang tidak tahu. Pernah dengar? Pernah. Tahu arti ya, sing? Kalesang takar uang mungkin. Bahasa Ambonnya takar uang atau labo. Ternyata beberapa dari masyarakat kota Ambon yang sudah familiar dengan kata yang satu ini. Namun untuk lebih tepat penjelasan arti dan penggunaan istilah kalesang, mari kita simak penuturan peneliti bahasa Ambon dalam Selasa Bahasa Kompas berikut ini. Salah satu kosakata bahasa Melayu Ambon adalah kalesang. Kalesang artinya merawat atau memelihara. Contoh penggunaan kosakata kalesang dalam bahasa Melayu Ambon adalah antua kalesang rumah segala hari. Artinya beliau merawat rumah setiap hari. Sekarang sudah jelas kan arti dan penggunaan istilah kalesang? Ayo kita menjadi penutur aktif bahasa daerah kita sendiri agar orang lain pun tertarik untuk mempelajarinya ketika berkunjung di The City of Music ini. Tim Liputan Kompas TV.